Ja, tassa naatsumik paarrunneq naammassereerpoq. Kisianni tassa ullaaq aallakaatitsilluta aallartikkatta oqamisaarnikuuvugut allunaariaqattaarnerit. Tassanngaanniit inernerit saqqummiutilaassallutigit. Aap. Tassa inernerit massakkut saqqummiutilaassavakka siullermik. Tassa allunaariaqattaarnermi niviarsiaqqat sisamaniit arfinillit tungaanut ukiullit unammimmata uka Maj Titussen Qaqortumeersoq pissartanngorpoq. Uummannameersoq Niili G. Zeeb normu to-nngortoq. Nukappiaqqat sisamaniit arfinilinnut ukiullit unammimmata normu to-nngorpoq Erninnguaq Geisler Qaqortumeersoq, pissartanngorluni Taanui Klama Nuummeersoq. Niviarsiaqqat arfineq-marluniit qulingiluat tungaanut ukiullit unammimmata normu tre-nngorpoq Kakillarnaq Jakobsen Qaqortumeersoq, normu to-nngorpoq Arnannguaq J. Petersen Ilulissaneersoq, pissartanngorlunilu Simigaq Broberg Ilulissaneersoq. Nukappiaqqat arfineq-marlunniit qulingiluat tungaanut ukiullit unammimmata normu tre-nngorpoq Milo J. Frederiksen Nuummeersoq, normu to-nngorpoq Nikolaj Geisler Qaqortumeersoq, pissartanngorluni Niels Enoksen Nuummeersoq. Niviarsiaqqat quliniit 12-t tungaanut ukiullit unammimmata normu tre-nngorpoq Nadia Enoksen Nuummeersoq, normu to-nngorpoq Arnavaraq Egede Qaqortumeersoq, pissartanngorluni Dorthea M. Frederiksen Qaqortumeersoq. Nukappiaqqat quliniit 12-nnut ukiulinnut unammimmata normu tre-nngorpoq Mino Mathiassen Tiniteqilaameersoq, normu to-nngorpoq Angutimmarik Reimer Ilulissaneersoq, pissartanngorluni Minik Schmidt Ilulissaneersoq. Niviarsiaqqat 13-init 14-init ukiullit unammimmata pissartanngorpoq Niviaq A. Knudsen Qaqortumeersoq. Nukappissanilu pissartanngorpoq tassa kisimiilluni unammisoq Søren Biilmann Ilulissaneersoq. Tassa inuusuttuaqqat arnat 15-init 17-inut ukiullit unammimmata kisimiilluni unammisoq Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissaneersoq pissartanngorpoq. Inuusuttuaqqat angutit 15-init 17-inut ukiullit unammimmata normu tre-nngorpoq Nikolaj G. Jakobsen Qaqortumeersoq, normu to-nngorluni Angajuk Geisler Ilulissaneersoq, pissartanngorluni Karl Johan Thomsen. Inuusuttuarnat 18-init 19-inut ukiullit unammimmata pissartanngorpoq Mona Jensen Ilulissaneersoq. Angutini normu tre-nngorpoq Dennis Jørgensen Nuummeersoq, normu to-nngorluni Pavia Lynge Nuummeersoq, pissartanngorluni Ujarneq Tobiassen aamma Nuummeersoq. Inersimasut arnat 20-niit 34 ukiullit unammimmata normu tre-nngorpoq Ivinnguaq Ane A. Olsen Nuummeersoq, normu to-nngorpoq Karen Maria Jensen Ilulissaneersoq, pissartanngorluni Sørine Broberg. Angutini normu tre-nngorpoq Aaron Geisler Qaqortumeersoq, normu to-nngorluni Kununnguaq Davidsen Sisimiuneersoq, pissartanngorluni Martin S. Jensen. Utoqqasaanukarliit arnat unammimmata pissartanngorpoq Cecilia R. Sandgreen Ilulissaneersoq. Angutillu utoqqasaat nukarliit unammimmata normu tre-nngorpoq Vilhelm Egede Nuummeersoq, normu to-ulluni Hans Christian Broberg Ilulissaniit, pissartanngorluni Jakob Peter Enoksen Sisimiuneersoq. Utoqqasaat angajulliit arnat unammimmata, tassa 50-iniit 59-inut ukiullit unammimmata, kisimiilluni unammisoq pissartanngorpoq. Aa, taanna normoqanngilaq. Allaqqasoq. Kisianni utoqqasaat angajulliit angutit 50-iniit 59-inut ukiulinni pissartanngorpoq Tiniteqilaameersoq Max Audibert. Tassa taamaalilluta allunaariaqattaarnerit ulluni marlunni hallimi ingerlanneqarsimasut inerneri pissarsiarivagut. Aap. Ja. Ilanngutassiannguaq allunariaqattaarnerminngaanneersoq atagu takusaqarfigilaariartigu. Taamaalilluta allunaariaqattaarnermik kiisami assini takuvugut, tassa hallimi pisut. Hallimi pisunit takusaqalaarpugut. Tassani ilanngutassiami takuarput Carl Peter Jonathansen, assorsuaq pikkorippoq. Aap. Periutsit tamaasa nalunngiffarippasippai. Aap, pikkorissorujussuuvoq. Tassa imaappoq. Tulleriiaarneri. Siulliullugu periagassaninngaanniit ila Aqqilu nalunngeqqissaarsimavai nammineerluni. Imaakkami minutsit 30 ingerlanerani sapinngisamik amerlanerpaanik makinniagaqartussaagami taamaalilluni pointit amerlanerpaat pissarsiariniarlugit. Taamatut Aqqinik ilikkarsimanngikkaanni taava naliliisut taaguinera malillugu. Soorlu kinngusaqattaarnermi taasarpaat suna makeriarneqassasoq ila. Taamatulli periagassap Aqqi taagorlugit ingerlassapput. Kisianni uani takusinnaavarput Carl Peter ingerlaannaavippoq, nammineq nalunngilaa suna pissallugu suna tulliuttoq. Taamaalilluni 30 minutsit ingerlaneranni amerlanerpaanik makitaqarsinnaagami. Taavalu pointit amerlanerpaat pisinnaallugit. Aamma imaasiorsinnaavoq ajornannginnerit alloriarlugit ajornarnernut ingerlaannuulluni taamaalilluni pointit anginerit aamma pissarsiarisinnaallugit. Tassa ippassaq taanna ilanngutassiaq Teknikeritta siliisutta katitermassuk, Jensaaq Amundsenip aamma isiginnaaramiuk oqarpoq. Ingerlaannaq takuneqarsinnaasoq, Carl Peter Jonathansen sungiusarsimasoq taavalu aamma unammissutissat ilisimaarigai. Aap, tassa ukiuni aamma siuliini ajugaasaqattaartarpoq. Nalunngeqqissaarami qanoq iliornissani. Sungiusarluartarsimavoq. Ja, tassa aallakaatitsinerput suli ingerlapparput, naatsumik paarrunnerit naammassereernikuupput, tassa tassuugunnguaq aaqqissuisut. Massakkut ulappupput, akissarsitissinissaq erniinnannguaq aallakaatitsiffigissavarput immaqa tungaanut nipilersuummik appisimaarujooriarutta. Avalalaarniassuugut Kaaleeraq, ilaa. Kissassertariaqaratta. Aap. Qilanaarnaq akissarsititsisut tungaanut nipilersuummik akunnileriarta. Got the club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard. Got the club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard. Qaa inuusuttutit sulereeraangavit timersorneq sammisaruk. Iluamik Aaqqissanngilarmi uninnaruit qasukkarsugit nukitit. Timigissarlutillu iluersortarit sammisassaq nuannertaqaaq. Soqutaammat ilorsartaraluaruit sungiusatigissavatit. Ajugaasarnitit nammaginnarnagit suli aammalu siumut. Uagut pisoqalisugut tassaavugut soqutigalutit malinnaasugut. Aap. Medaljanik agguaassineq. Ullumi siulliullutik paarrunnikuupput niviarsiaqqat sisamani arfinilinni ukiullit. Peqataasut pingasuupput. Trinngorluni apuussimavoq. Minutsit atorsimavai 7 minutsit 58 sekundillu. Tassaavoq Nille G. Zeeb, Uummannaq. Normu 2-nngorsimavoq Maaliannguaq D. Jensen, Ilulissat. Minutsit atorsimavai 5 minutsit 56 sekundillu. Taava etsinngorsimavoq Uka Maja Titussen, Qaqortoq. Minutsit atorsimavai 3 minutsit 26 sekundillu. Maaliannguup qajaq atorsimavaa, angaami qajaa. Ajaami, ajaaqqami qajaa. Aajuna etsiat. Aajuna, na, na. Unarsuaq. Taava nukappiaqqat internationalimi ilaasortaat, ilaasoq. Sisamani arfinilinni ukiulinni normu etsinngorluni tikissimavoq. Minutsit atorsimavai 2 minutsit 3 sekundillu. Tassaasoq Knud Jensen. Kunuup anaanaata qaanniussimavaa. Kunuup nammineq qaannamini qajartorpoq. Sungiusaasorivaa anaanani ataatanilu. Pia Jensen aamma Carl Peter Jonathansen. Taava unammeqatai. Unammersuarnermi, Kalaallit Nunaanni unammersuarnermi meeqqat allat tallimat femminngorluni tikissimavoq Qaqortuminngaanniit, 9 minutsit 8 sekundillu atorlugit, Diego M. Frederiksen. Normu firenngorsimavoq Erninnguaq Geisler, Qaqortoq. 3 minutsit 39 sekundillu atorsimallugit. Trenngorpoq 2 minut 44 sekundit atorlugit Søren M. Frederiksen, Qaqortoq. Normu tonngortoq 1 minutsit 30 sekundillu Nuumminngaanniit Akutaq Broberg. Normu etsinngortoq, 1 minutsi 3 sekundillu atorlugit aamma Nuumminngaanniit Danny Klammer. Aap, niviarsiaqqat arfineq-marlunut qulaaluanut ukiullit unammisut sisamaasimapput. Sisamaat uniinnarsimavoq Qaqortuminngaanniit Ivalu D. Larsen. Normu trenngortoq, 3 minut 5 sekundillu atorlugit ingerlasimalluni Qaqortuminngaanniit Kakillarnaq Jakobsen. Normu tonngortoq, 2 minutsit 37 sekundillu atorsimavai Ilulissaninngaanniit Arnannguaq Jensen Petersen. Normu etsinngorsimavorlu tonngortumik 1 sekundimik siulliulaarluni apuulluni Ilulissaniit Simigaq Broberg. Nammineq qajaa. Aata kangatiga. Trenngortoq, naamita Kakillarnaq Jakobsen. Immaqa sungiusaasuata nunaqqataata arlaata taasinnaavaa. Aana. Arnannguup Knud Jensenip qaanniaa qajarisimavaa. Taava sungiusaasua Karen Maria anaanaa aamma Pia ajaava. Simigallu qajaq atorpaa Astrid Brobergip qajaa. Ataataava sungiusaasoq. Taava nukappiarartai. Arfineq-marlunut qulaaluanut ukiullit peqataasut arfineq-marluupput, normu syvanngorluni apuussimavoq 4 minut 30 sekundit atorlugit Qaqortumiit Nikolaj Geisler. Normu seksinngortoq 4 minut 27 sekundit atorlugit Qaqortumiit Ortunnguaq Geisler. Normu femminngortoq 3 minut 50 sekundit atorsimallugit Ilulissaniit Kian Johansen. Kianip nammineq qajanik atorsimavaa, sungiusaasorisimavaa Frit Johansen. Kianip aataava. Normu firenngorluni apuussimavoq 2 minut 42 sekundit atorlugit Uummannamiit Hans Peter Poulsen. Normu trenngortoq 2 minut 9 sekundit atorlugit ingerlasimavai Nuumminngaanniit Niels Enoksen. Normu tonngortoq 2 minutsit 4 sekundillu atorsimallugit Mikisuluk Eliassen Ilulissaniit. Normu etsinngortoq Nuumminngaanneersuuvoq, 2 minutserluinnaq atorsimavai Milu J. Frederiksen. Milup nammineq qaannani atorsimavaa. Taava qaanniortuusimapput aataavi, aataat marluk. Mikisuluup mannik. Namma. Taava aamma innarluutilinninngaanniit peqataanikoq Ilulissaninngaanneersoq 5 minut 21 sekundillu atorsimavai. Milan Reimer. Etsimut. Niviarsiaqqat 10-niit sikkanik marlunnik Niviarsiaqqat 10-niit sikkanik marlunnik ukiullit peqataasut arfiniliusimapput. Normu seksinngorluni tikissimavoq, 10 minut 4 sekundillu atorsimallugit. Ilulissaninngaanniit Astrid Broberg. Astrid nammineq qaannani atorlugu unammivoq. Anaanaata ataatalu qaanniarivaat. Normu femminngorluni tikissimavoq, 9 minut 46 sekundit atorsimallugit. Ilulissaninngaanniit Qupaluna Geisler Reimer. Normu firenngorluni 8 minut 20 sekundit atorsimallugit Qaqortuminngaanniit Nivi D. Larsen. Normu trenngorsimavoq, 7 minut 31 sekundit atorlugit Qaqortuminngaanniit Arnavaraq Egede. Normu tonngortoq, 7 minut 1 sekund atorsimavai, Nuumminngaanniit Nadia Enoksen. Normu etsinngorsimavoq, 6 minut 35 sekundit atorlugit, Qaqortuminngaanniit Dorthea M. Frederiksen. Aggikaannginnami ilai. Uunga pappilissanut allattornikuuakka kiap qajaani qajartorsimanersut kikkut sungiusaasuunersut. Nalunaariartornikut taasarpakka. Taava nukappiaqqat 10-niit sikkanik marlunnik ukiullit peqataasut arfineq-pingasuusimapput. Normu ottenngorluni apuussimavoq, 16 minutsit 50 sekundillu atorlugit, Ilulissaninngaanniit Aputsiaq Broberg. Aputsiap qajaq atornikuuaa Astrid Brobergip qajaa. Taava Aputsiamik sungiusaasuuvoq ataataava. Normu syvenngorluni apuussimavoq, 15 minutsit 14 sekundillu atorsimallugit, Tiniteqilaaminngaanniit Miinu Mathiassen. Normu seksinngorsimavoq, 13 minutsit 40 sekundillu atorsimallugit, Nuummiit Malik Kleist. Normu femminngorluni apuussimavoq, 12 minutsit 12 sekundillu atorsimallugit, Ilulissaniit Minik Schmidt. Firenngorsimavoq, 11 minutsit 40 sekundillu atorlugit, Nuumminngaanniit Ivik Broberg. Normu trenngorsimavoq, 10 minutsit 23 sekundillu atorsimallugit, Tiniteqilaaminngaanniit Sivert Corneliussen. Normu tonngorsimavoq, 10 minutsit 16 sekundillu atorlugit, aamma Tiniteqilaaminngaanniit Simujooq Boassen. Normu etsiulluni apuussimavoq, 10 minutsit 10 sekundillu atorsimallugit, Ilulissaninngaanniit Angutimmarik Reimer. Angutimmarik nammineq qaannani atorsimavaa. Anaanaavalu sungiusaasuulluni. Aap. Niviarsiaqqat 13 14-inillu ukiullit naatsumut parrunnermi parruttut sisamaasimapput. Niviaq A. Knudsen uninnarsimagami normu 4-nngorsimavoq. Nuumminngaanniit minutsit atorsimavai 12 minutsit 47 sekundit 53 delsekundillu. Inaluk Broberg. Normu 3-nngorsimavoq. 11 minutsit 43 sekundillu atorsimallugit Ilulissaninngaanniit Katja Thomsen. Normu 2-nngorsimavoq. 10 minutsit 45 sekundillu atorsimallugit Nuumminngaanniit Pakkutaq Egede. Normu 1-nngorluni apuussimavoq. 10 minutsit 44 sekundillu atorsimavai Tiniteqilaaminngaanniit Ulerakka Mathiassen. Nukappiaqqat 13 14-inillu ukiullit peqataasoq ataasinnaavoq. Minutsit qulaaluat 16 sekundillu atorsimavai. Ilulissaninngaanniit Søren Biilmann. Suulut nammineq qaannani atorpaa, anaanaata qaanniaa. Sungiusaasuusimavorlu John Pedersen. Kalivat. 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 Una, no. Qajartornermut, naamik, kukkusugaanni. Inuusuttuaqqat 15 17 ukiullit, niviarsiaqqat peqataasut sisamaasimapput, firenngorsimavoq. 27 minutsit 25 sekundillu atorsimavai Nuumminngaanneersoq Ria Josefsen. Normu trenngorsimavoq. 24 minutsit 34 sekundillu atorsimallugit Sisimiuniit Nivi Jessen. Normu tonngortoq 23 minutsit 7 sekundillu atorsimavai Qaqortuminngaanniit Nivi Kleist. Normu etsinngortorisimavaallu 22 minutsit 37 sekundillu atorsimallugit Ilulissaninngaanniit Sikkerninnguaq Kortsen. Sikkerninnguup qaannani nammineq atorpaa. Ai! Tappikaataata qummoroortarpoq. Sikkerninnguup sungiusaasorisimavaa John Pedersen. Taava nukappissat angutit inuusuttuaqqat 15-17 ukiullit peqataasut arfiniliusimasut. Normu seksinngorluni tikissimavoq 33 minutsit 33 sekundit atorsimallugit Qaqortuminngaanniit Ungaaq Jakobsen. Normu femmiusimavoq 29 minutsit 19 sekundit atorlugit Ilulissaninngaanniit Angaju Geisler. Normu firenngortoq 26 minutsit 26 sekundit atorsimavai Qaqortuminngaanniit Nikolaj G. Jakobsen. Normu trenngorluni apuussimavoq 26 minutsit 17 sekundit atorsimallugit Nuumminngaanneersoq Sinni Tobiassen. Normu tonngortoq aamma Nuumminngaanneeqataa 25 minutsit 44 sekundit atorsimavai Kuluk J. Poulsen. Normu etsinngortullu minutsit 24 sekundit 46 sekundit atorsimavai Ilulissaninngaanniit Karl Johan Thomsen. Kaaliua qajani nammineq atorlugu unammivoq. Anaanaata ataatalu qaanniarivaat. Taava John Pedersen qajartornermut sungiusaasoralugu Sinniip aamma nammineq qaannani atorsimavaa. Nammineq qaanniani Sinniip. Arnat inuusuttut 18-19 ukiullit unammisut pingasut pingasuusimapput. Normu trenngorsimavoq 24 minutsit 58 sekundit atorsimallugit Uummannamiit Aviaja Tobiassen. Normu tonngorsimavoq 24 minutsit 55 sekundillu atorsimallugit. Tassa 3 sekundinnik nikingasimapput trenngortorlu. Qaqortuminngaanniit Naja Jakobsen. Normu etsinngorsimavoq. Normu etsinngorsimasup 22 minutsit 41 sekundit atorsimavai Ilulissaninngaanniit Mona Jensen. Peqarsuppara. Aap, angutit inuusuttut massakkut 18-19 ukiulinni unammeqataasut sisamaasimapput. Normu firenngortup minutsit atorsimavai 27 minutsit 6 sekundillu Nuumminngaanniit Dennis Jørgensen. Normu trenngorsimavoq 26 minutserluinnaq atorsimallugit Ilulissaninngaanniit Malik Jensen. Normu tonngorsimasullu 25 minutserluinnaq aamma atorsimavai Nuumminngaanniit Pavia Lynge. Normu etsinngorsimavoq qanorma 24 minutsit 6 sekundit atorsimavai. Aamma Nuumminngaanniit Ujarneq Tobiassen. Nammineq aamma atorpaa. Ujarnerup aamma nammineq qaanniani qajani atorsimavaa. Taavalu arnat. Uanga sassinngoruma uku nanngarneq siulliullungalu Ninamut tulliullunga. Taava aaqqilaarumaarpai. Immaqa ukua paarlagaannaq. Aa, taakku uku paarlagasut. Ja. Aa, yes. Arnat. 20-nik 34-nik ukiullit tuukkannanniuttut. Peqataasut 14-iupput. Normu 14-iulluni apuussimavoq. Minutsit atorsimavai 28 minutsit 49 sekundillu. Ilulissaniit Karen Marie Jensen. Normu 13-inngorsimavoq. Nuumminngaanniit minutsit 27 50 sekundillu atorsimallugit Manumina J. Poulsen. Normu 12-inngortup 24 minutsit 36 sekundillu atorsimavai Ilulissaniit Bertha Reimer Søholm. Aa, unaana. Imaaliinnassuara. Taava normu 10-nngorluni apuussimavoq. Nuumminngaanniit 23 minutsit 57 sekundillu atorlugit Aminnguaq Mathiussen. Normu 9-nngorsimavoq. Ilulissaniit 23 minutsit 39 sekundillu atorsimallugit Mona Amaran Jensen. Normu 8-nngorsimavoq. Qaqortuminngaanniit 23 minutsit 6 sekundillu atorsimallugit Uiloq Olsen. Normu 7-nngorsimavorlu 23 minutsit 4 sekundillu atorsimallugit Ilulissaninngaanniit Louise Jensen. Normu 6-nngorsimasullu atorsimavai. Naa, uku minutsit paarlaattoorikka. 6-nngortup atorsimavai 23 minutsit 4 sekundillu Ilulissaninngaanniit Sorina Broberg. Normu 5-nngortup 22 minutsit 52 sekundillu atorsimallugit Nuumminngaanniit Nina Bech Markussen. Normu 4-nngortup 21 minutsit 59 sekundillu atorsimavai. Tassa 3-nngortumut 6 sekundiinnarnik kingulliusimavoq Qaqortuminngaanniit Sofia Rosa Jakobsen. Normu 3-nngorsimasup 21 minutsit 53 sekundillu atorsimavai. Nuumminngaanniit Ivinnguaq Aani Aal Olsen. Normu 2-nngorsimavoq. Nuumminngaanniit 21 minutsit 17 sekundillu atorsimallugit Ida Nielsen. Aamma taakkua pissanganarsimagami 7 sekundiinnarmik aamma siulliulluni apuussimavoq. Siulleq 21 minutsit 10 sekundillu atorsimallugit Nuumminngaanniit Angerlaq Andersen Olsen. Ivinnguaq Aani Kunuunnguup qajaa atorlugu. Aa. Ida nammineq qaanniani. Taava Angerlap Maligiap Patiilap qajaa. Nammineq qajaa, nammineq qajaa, qaanniaa Maligiap. Ivinnguaq Aani Kunuunnguaq Davidsenip qajaa atorsimavaa. Aamma massakkut arnanut pissartanngortumut timersoqatigiiffiup kattuffiata Ujameq Tuukkaq pissartanngortumut tunniuttagaat tunniunneqassaaq. Nammineq qajani atorlugu qaanniortoralugu Maligiap Patiila. Angerlap nammineq qajani atorsimavaa qaanniortoralugu Maligiaq Patiila. Idap aamma nammineq qajani atorsimavaa. Nammineq qaanniani. Nammineq qaanniani. Nammineq qaanniani. Tuukkannappoq. Suu. Yes. Taava angutit inersimasut. Undskyld. Aamma internationalimi ilaasoqarpoq. Tassani 23 minutsit 59 sekundillu atorsimavai. International Pia Jensen. Knud Jensenip qaannianik qajaqarsimavoq. Taava sungiusaasoralugu aamma Knud Jensen. Pia Jensen. Ingerlagamigooq. Taava angutit 20-ni-34, naa. Assa, qasugami, naa. Angutit 20-ni-34 ukiullit tuukkannanniuttut peqataasut. Nå, uatsi taakku. Taakku allorallarlugit arnat utoqqasaanut inersimasut angajulliit. 35-niit 49-nik ukiullit peqataasut marluusimapput. Normu to-nngortup atorsimavai 23 minutsit 36 sekundillu. Ilulissaninngaanniit Cecilia Reimer Sandgreen. Normu etsinngortoq 22 minutsit 48 sekundillu atorsimavai aamma Ilulissaninngaanniit Nukannguaq Johansen. Nukannguup qajaq atorsimavaa Inok Mathiassenip qajaa. Sungiusaasoralugu Frit Johansen. Aap. Nå. Taava angutitai, angutit inersimasut angajulliit, 35-niit 49-nik ukiullit, peqataasut tallimaasimapput. Takunnginnassuugut. Peqataasut tallimaasimapput, normu femminngortup 25 minutsit 36 sekundillu atorsimavai Nuumminngaanniit Hans Christian Olsen. Normu firenngortup 25 minutsit 12 sekundillu atorsimavai Ilulissaninngaanniit Hans Christian Broberg. Normu trenngortup 24 minutsit 52 sekundillu atorsimavai Qaqortuminngaanneersup Abel Jakobsen. Taava paarlassimassaaq. Undskyld. Una kukkulaarsimagami. Normu trenngorsimavoq Nuumminngaanniit Vilhelm Egede. Taava normu tonngortup minutsit atorsimavai 24 minutsit 32 sekundillu Qaqortuminngaanniit Abel Jakobsen. Soormiuna una? Naammi, ukua imaappoq qivi. Jakob Peter. Jakob Peter itsivami. Taava tullerivara Jakob Peter. Aap. Abeli trenngorpoq. Aa, qivi ajoquteqanngillat. Nå, ajoquteqanngillat. Pititsineq. Aatsaat. Normu trenngortoq. 24 minut 52 sekundillu Qaqortuminngaanniit Abel Jakobsen. Normu tonngorsimavoq Nuumminngaanniit 24 minutsit 32 sekundillu atorlugit Vilhelm Egede. Normu etsinngortup 23 minutsit 23 sekundit 23 del sekundillu atorsimavai Sisimiuninngaanniit Jakob Peter Enoksen. Naa, kulloqaqasuuvoq najummi. Pilerpatigut uanga Fritz Qajaq sanaava. Taava arnat utoqqasaat nukarliit. 50-ini 59-ini ukiullit, ukiulinni peqataasut pingasuusimapput. Normu 3-nngorluni apuussimasup 26 minutsit 19 sekundillu atorsimavai Ilulissaniit Helena Johansen. Normu 2-nngorsimasup 24 minutsit 21 sekundillu atorsimavai Ilulissaninngaanniit Rita Jensen. Normu 1-nngortup 22 minutsit 29 sekundillu atorsimavai Nuumminngaanniit Johanne B. Tobiassen. Johanne qanna kattuffiata siulittaasorivaa. Uiata qaanniaa, uiata sungiusagaa. Taava Helenap nammineq qajani atorsimavaa aamma Fritzip uiata qaanniaa. Sungiusaasoq. Oqaluunnerpaat. Taava angutit 50-ini 59-ini ukiulinni aamma peqataasoqarnikuuvoq innarluuteqaraluarluni. Taanna ingerlaarfia naannerunikuugami minutsit ataaseq 13 sekundillu aamma atorsimavai. Majuaqussuarput Ilulissaniit John Jensen. Taava 50-ini 59-ini ukiulinni unammeqataasut tallimaasimapput. Ai. Aap. Peqataasut tallimaasimapput 50-ini 59-ini ukiulinni normu femminngorluni apuussimasup 26 minutsit 11 sekundillu atorsimavai Ilulissaninngaanniit.